Tuhan, mari sibuka bagin Pustaka Si Badia, si jadi palas renungenta tersurat i bas kitab Padan si Ndekah, e me kitab Masmur bindu 88. Menaken ayat si pemena seh ayatna si pe-10-ken janah si ogeken secara antiponal, kita si dilaki ngogeken ayat ganjil, man bandu si diberu ngogeken ayat genep pegancih-gancih kita seh kari ku kedungena. Masmur 88 ayat 1 seh ayat 10, kita kerina si dilaki menakenca. Masmur anak-anak Korah, ende-enden pengajaren Heman kalak Esrahi. O Tuhan Dibata si engkelini aku, gedang-gedang wari aku erlebuh man bandu, janah tupung berngi reh aku ngadap man bandu. Begiken min pertotonku, dengkehken min pingko-pingkongku. Enggo besur aku ngenanami kiniseran, kematenku enggo ndeher. Enggo aku bali ras kalak si nandangi mate, kerina gegehku enggo bene. Aku itadingken i tengah-tengah kalak mate, bagi kalak si terbunuh terdam aku i bas kuburen. Desken kalak si lanai pernah iingetndu, aku enggo sirang ras penampatndu. Iambengkenndu aku ku bas lubang si mbages, ku bas kelbung si mbages dingen gelap. Alu rawandu idehkenndu aku, e maka getem kal aku, itamburi galumbangndu. Man pola bas aku nari, ibahanndu maka ciga atena man bangku. Terkepung aku lanai banci pulah. Gelap matangku perban kiniseran e, gedang-gedang wari erlebuh aku man bandu, o Tuhan, janah ku ertoto, kuangkat tanku. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas kebaktinta wari Minggu enda, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Ngataken bujur kita man Tuhan i bas lias ras perkuah atena, i bas wari Minggu enda pe banci ka kita pulung i bas rumah pertoton enda, guna ras-ras kita mpermuliaken Tuhan, bage pe ras-ras kita ngaloken sada bagin kebenaren Kata Dibata. Minggu enda igelari Minggu Exaudi. Minggu Exaudi enda ertina begiken min, o Jahwe. Minggu Exaudi enda minggu sope kita mperingeti nusurna Kesah Si Badia kenca 10 wari. Tuhan Yesus nangkih ku Surga, e maka i bas wari Minggu Pentakosta pagi nusur me Kesah Si Badia man kalak si erkiniteken, guna mpegegehi kalak si erkiniteken ndalani kegeluhen ndalanken perentah Tuhan i tengah-tengah doni enda. Jadi, merespon Minggu Exaudi enda, i tengah-tengah gereja ntah ilakoken me 10 wari ertoto. 3 wari kita ertoto i bas rumahta masing-masing, si ilakoken i bas keluarga masing-masing. Gia me silakoken nge enda? Puji Tuhan. Senari silakoken ka 7 wari secara perpulungen, secara perpulungen runggun, igabung i bas gereja, Bage ka pe i bas perpulungen jabu-jabu. Jadi, enam si lakoken kita i bas nima-nimai nusurna Kesah Si Badia. Ertoto kita, janah i bas pertotonta enda pe sicidahken maka labo kita ngasup ndalani wari-wari kegeluhenta i tengah-tengah doni si dem alu perbeben enda. Adi la erkite-kiteken penampat si rehna idur Dibata nari arah Kesah Si Badia, arah Kesah Si Badia. Kita tidak mampu hidup di dunia yang penuh dengan pergumulan kalau tidak ada campur tangan Tuhan dan pertolongan Roh Kudus. E maka ertoto kita, gelah Kesah Si Badia e, Roh Tuhan lit i bas kita. Adi lang, lo ita ngasup ndalani wari-warinta i tengah-tengah doni si dem alu perbeben enda. E maka perpulungen si ikelengi Tuhan, endam bedana kita ras kalak si la erkiniteken man Kristus. Orang Kristen itu sadar, menyadari bahwa dia sedang hidup di tengah-tengah dunia yang banyak tantangan. Tapi apa yang dilakukan oleh orang Kristen i bas ngalaken kerina sada e? Yang harus dilakukan orang Kristen adalah ertoto erpengendes man Tuhan. Mindo gegeh man Tuhan. Orang Kristen tidak pernah menangisi penderitaan. Tapi orang Kristen memohon kekuatan dari Tuhan agar mampu menghadapi penderitaan. Daripada kita menangisi penderitaan, menangisi pergumulan, lebih baik kita memohon kekuatan yang datangnya dari Tuhan. E maka ola sempat lit bas pikirenta ndigan nge perbeben e masap, bene i tengah-tengah kegeluhenta. Kukataken man banta, adi nggeluh denga kita i tengah-tengah doni enda, perpulungen si ikelengi Tuhan, adi tading denga kita i tengah-tengah doni enda, berarti kita hidup berdampingan dengan penderitaan. Hidup berdampingan dengan penderitaan. La pe tenahken kiniseran e reh ka nge ku tengah-tengah kegeluhenta. La pe tenahken. Apa e ka tenahken? Bage me kira-kira. Ya, apa e ka tenahken? La tenahken pe reh, apa e ka tenahken? Masalah itu banyak sekali. Ya. Nggak dicari pun datang masalah itu, apalagi dicari masalahnya. Ya. Makanya jangan suka cari-cari masalah. Ya. Nggak dicari pun masalah sudah banyak. Enggo mbue. Ya. Ya, maka harus disadari. Erkite-kiteken kita nggeluh rayam-ayam kiniseran. Ya. Ma pernah ogendu kitab Mazmur bindu 90. Ayam-ayamna kiniseran. Ayam-ayamnya itu namanya bukan ayam-ayaman ya, ayam-ayamnya itu. Artinya, ya, dia itu hidup dengan penuh kesusahan. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, bagi kai si kataken kami ndai, kita tidak perlu menangisi penderitaan itu. Tapi kita memohon pertolongan dan campur tangan Tuhan untuk ikut bekerja. Maka ikataken, aku termasuk orang yang percaya bahwa Tuhan itu selalu bekerja dalam kehidupan orang percaya. Apapun situasi yang kita hadapi akan mendatangkan kebaikan bagi kita. E maka si peduaken kalak si la erkiniteken man Kristus tentu erbage-bage upaya si lakokenna. Banyak sekali cara, banyak upaya yang dia lakukan ketika menghadapi berbagai penderitaan dan pergumulan dalam kehidupan. Ya. Menggunakan segala cara supaya apa? Supaya dia bisa lepas dari penderitaan itu. Ya. Melakukan segala cara. Ya. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, i bas wari Minggu Exaudi enda, iajuk kita tole guna tetap erpengendes man Tuhan. I bas kerina situasi-situasi si alaken kita i bas kegeluhen enda. Desken Masmur si iendeken pemasmur i bas bindu 88 ayat 1 seh ayat si pe-10-ken enda, si enggo siogeken secara antiponal. Masmur anak-anak Korah, ende-enden pengajaren Heman kalak Esrahi. Jadi, anak-anak Korah ntah pe Heman kalak Esrahi enda adalah orang yang ditentukan oleh Salomo. Ditentukan oleh pemazmur untuk menjadi pemazmur i bas rumah pertoton. Ya, jadi bisa dikatakan bahwa mereka ini adalah kaum Lewi, orang yang bekerja di Bait Allah, i bas rumah pertoton. Kenapa saya katakan begitu? Karena pada masa Daud, Bait Allah itu belum dibangun, karena yang membangun itu adalah Salomo. Perpulungen si kelengi Tuhan, nyanyian, ya, itu adalah merupakan sarana guna mengekspresikan iman, mengekspresikan isi hati. Nterem nge kalak melala si lit bas perukurenna, la terbelaskenna arah kata-kata. Ya. Banyak yang ada di dalam pikiran kita ini, tapi kita sulit sekali untuk mengeluarkannya melalui kata-kata, mengekspresikan melalui kata-kata. Ya. E maka, nyanyian itu adalah sarana guna mengekspresikan isi hati. Walaupun tak sebanyak yang ada di dalam pikiran manusia, tapi ketika sudah dinyanyikan, sudah terekspresikan, di sana akan muncul kedamaian. Bage me ia kira-kira kerna makna bermazmur enda. Jadi bermazmur enda erbage-bage temana. Ya. Lit mazmur pujian. Ya. Lit mazmur permohonan. Lit ka mazmur kerna menyatakan curahan hati. Ya. Pujian kepada Tuhan. Ya. Permohonan dalam doa. Kemudian curahan hati ketika mengalami berbagai penderitaan. Ya. Ya, tentu di saat-saat yang sesuai. La ka banci kita nuriken kerna pujian i bas paksa situasi genting gawat misalna. Ya, boleh aja pendeta, ya boleh, tetapi sesuailah dengan temanya. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, Mazmur bindu 88 ayat 1 seh ayat si pe-10-ken enda. Termasuk enda kategori pertoton mindo penampat. Ya. Ras pertoton enda iendeken. E maka kenca imasmurken masmur enda, iarapken kerina kalak si paksana latih dingen beraten ndatken kedamen ras kemalemen ate. Ya. Jadi enda iarapken kita, makana kita pe kerina i bas kita rende. Ya. Jadi kan kitab Ende-enden ini kan kitab Mazmur kita lah ini. Ya, Mazmur kita ini, nyanyian GBKP itu Mazmur kita itu. E maka i bas kita ngendekenca iarapken ada pembaruan. Ada pembaruan. Ya. E maka i bas kita rende betul-betul dihayati supaya ada pembaharuan dan kedamaian. Rende kita terjadi pembaharuan. Bage me iarapken oleh pemasmur nandangi bangsa Israel si ngendeken Masmur enda. I bas paksa ngenanami kiniseran, i bas paksa ngenanami perbeben e. Tentu si endesken man Tuhan, si turiken man Tuhan kerna situasi ras kondisi perbeben si nihadapi anak-anakna bangsa Israel, bage pe kita kerinana si pulung enda. Si endesken man Tuhan. Aku kuinget spiritualitas Daud. Tendu kin spiritualitas Daud. Spiritualitas Daud, apapun yang mau dia kerjakan, ya, apapun yang akan dia lakukan, dia akan bermazmur, dia akan mendatangi Bait Allah guna ertoto. Rende ipuji permuliakenna Tuhan. Contoh misalna muat ia berkat erperang. Ketika Daud mau berangkat berperang, dia harus ke rumah pertoton lebe. Ya. Labo ipepulungna kerina ahli-ahli perang, labo ipepulungna ahli-ahli strategi, labo ipepulungna prajurit-prajurit hebat. Tidak. Tapi Daud pergi berangkat ke rumah pertoton. E maka i je ia ertoto, ermasmur ia man Tuhan Dibata. Sampai dia yakin. Sampai dia merasakan bahwa Tuhan pasti akan menolong. Tuhan pasti akan bekerja. E maka kenca enggo ia yakin Tuhan pasti akan bekerja, berkat ia erperang. Perpulungen si kelengi Tuhan, dia tidak peduli berapa ribu musuh yang harus dihadapinya. Dia tidak peduli. Dia tidak takut. Kenapa? Karena dia tahu bukan dia yang berperang melawan musuh-musuh, tetapi Tuhan sendiri yang berperang melawan musuh-musuhnya. Sehingga dia tidak takut. Dan ketika dia menang di dalam sebuah peperangan, apa yang dia lakukan? Apakah dia langsung berpesta pora? Ya. Euforia kemenangan? Tidak. Ia berkat mulihken ku rumah pertoton. Terima kasih Tuhan, Engkau telah berperang untuk bangsa pilihan-Mu. E maka jenari ia ngelakoken selebrasi perayaan kemenangan. Coba bayangkan, ya, kekuatan Mazmur itu. E maka bage me bas kitab Mazmur 88, 1 seh ayat 10 enda. Pemasmur rende man Tuhan, ngendesken kerina situasi-situasi hadapina. Perpulungen si kelengi Tuhan. Kenca enggo ibelaskenna kerina isi pusuhna, ya, ndatken kemalemen ate, ketenangen ia. E maka si peduaken lit penungkunen. Apakah kenca enggo iendeskenna kerina pingko-pingkona man Tuhan, semua masalah sudah bisa selesai? Bicara kusungkun gia kita kerina si pulung enda, apakah kenca kita ertoto, kenca kita rende, enggo me kerina perbeben e dung? Adi mis dung, em si kataken kalak maka agama enda adalah candu. E maka lit kalak si la dewasa erkiniteken jadi kalak Kristen. Akapna jadi kalak Kristen enda adalah menghilangkan masalah, mendatangkan berkat. Ya. Apakah usur ka begina khotbah-khotbah teologia sukses? Ya. Anak Tuhan tak pernah jadi ekor, anak Tuhan tetap jadi kepala, bage menjadi usur. Ya. Apabila engkau memberikan persembahan, engkau akan diberkati. Semakin banyak persembahanmu, semakin banyak berkat yang kau terima. Bage menje. Engkau akan dipelihara Tuhan dan sebagainya. Sedap ka kap jadi kalak Kristen enda tena. Maka ku gereja ia. Kenca sina namina, reh beratna kang kap perbeben enda tena ka. Bage me kira-kira. Ya. Ntah kukataken man banta perpulungen si kelengi Tuhan. Tugasta, tanggung jawabta sebagai kalak Kristen. Si pertama lebe, rende ertoto erpengendes man Tuhan. E maka si peduaken, erdahin asa ngasup ras gegehta. Kenca enggo sitotoken, siendesken man Tuhan, kenca enggo sidahiken dahin e alu tutus. Apakah sudah selesai? Dua gendangna perpulungen Tuhan. Banci berhasil, banci la berhasil. Tapi yakin dan percayalah, kita sudah memiliki kacamata baru. Bicara berhasil kai si itotoken kita, labo siakap e arah gegeh ras kehebatenta. Bagi pemasmur ndai, ntah pe bagi Daud, igejapkenna maka e kerinana kite-kiteken penampat si rehna i bas Tuhan nari. Keberhasilan itu adalah anugerah dan pertolongan Tuhan. Keberhasilan itu bisa kita terima karena Tuhan mengizinkannya. Ilah kap ku gereja ia pendeta tapi berhasil lalap karena Tuhan mengizinkannya. E maka apai kita si ngaloken pasu-pasu, berkat-berkat yang berkelimpahan itu karena Tuhan yang mengizinkannya. Pemere si rehna i bas Dibata nari. Adi bas paksa gundari enda lit kalak si bersukacita. Engkai? Anakna masuk apa? Perguruan tinggi negeri. Kuataken man banta e kerinana erkite-kiteken perkuah ate Tuhan. Ula ka teraku-aku ka kita. Em, la kepeken sia-sia. Kuajari tiap berngi. Kutaruhken ku jah ku jenda. Kerisenku. Oh, bage me kira-kira. Labo perban sede. Si la lulus e pe bage kang banna. Lenga lulus bage. E maka man banta, ya, adi enggo seh sura-sura, puji Tuhan, bage ya. Puji Tuhan. Apakah persoalan sudah selesai? Belum. Akan ada persoalan baru. Tutuslah ntah la tutus anakta kuliah, e me persoalan kang enda. E maka dia berhasil, terpuji ras termulia gelar Tuhan. Karena kita melihat itu bukan karena kuasa manusia, tapi itu karena pemeliharaan Tuhan. E maka sipeduaken, bagi kai si kataken kami ndai. Enggo ka sitotoken endesken man Tuhan alu meseksek. Enggo ka sidahiken dahin e alu tutus, tapi tetap denga ka gagal. Uga ka me enda. Tentu enda pe harus siidah alu kacamata baru. Harus siidah alu kacamata iman. Maka kegagalan itu bukan akhir dari segala-galanya. Kegagalan itu bukan akhir dari segala-galanya. Mungkin belum tepat waktunya. Langa seh paksana, waktu Tuhan itu belum tepat. Ya. E maka la kita putus asa, bage maksudku. Ketika kita gagal, kita tidak putus asa. Ketika kita gagal, kita tidak depresi. La seh sura-suranta, la erbahanca kita menjadi orang yang rendah hati, rendah diri maksudku. Ya. Rendah hati bagus ya, rendah diri kurang bagus. Ya. Menjadi orang yang pesimis. Ya. E makana bicara lit kegagalan e reh ku tengah-tengah kegeluhenta, semakin kuat kita bermazmur. Amin. Semakin kuat kita bermazmur. Semakin kencang kita berdoa. Erpengendes man Tuhan. Bagi kai si ilakuken Daud, sampai kita yakin doa kita itu didengarkan oleh Tuhan. Ntah kukataken man banta perpulungen si kelengi Tuhan. Persoalenna me bagenda. I bas kita ertoto mindo man Tuhan e, keberhasilan kap lalap si pindo kita me bage. Guna kita kap. Tuhan, bereken rezeki. Oh, gitu, gitu. Tuhan, bereken kesehatan. Tuhan, bereken keselamatan. Tuhan, useken pasu-pasu, me bage kerina pertotonta, me bage. Objeknya kita selalu. Ya. Guna kiniulinta, guna kiniulinta, guna kiniulinta, bage kap pertoton terus. Ya. Adi banci hitung-hitung, i bas kita ertoto e piga pemindonta e. Kira-kira berapa pemindonta e? Ya. Ya. Ya, pokokna banyaklah pemindonta. Kadang-kadang bagenda perpulungen si kelengi Tuhan. Lima kari si pindo, empat bereken Tuhan, sada la bereken Tuhan. Tapi ku si sada e lalap si inget. Ih, ateta. Empat enggo bere Tuhan ya. Empat enggo bere Tuhan. Bereken panjang umur, panjang umur kegeluhen. Sehat-sehat mejuah-juah bereken Tuhan, sehat-sehat mejuah-juah me bage dage. Ya. Bereken rezeki, enggo bereken Tuhan rezeki. Kena dia. Ya. Masuk jadi PNS min anakku e, lenga kap persoalenna. Tapi ku je lalap si inget. Ku je lalap si inget. Si deban e la si inget. Si sada e, si la seh e lalap si inget. Ini persoalan kita. Ya. E maka kukataken man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan, alu bage dage. Mentalitas spiritualitas kalak Kristen itu adalah, ya, dalam segala situasi yang kita hadapi dalam kehidupan ini, tentu kita harus memaknainya dengan dasar iman kita. Dengan dasar iman kita. Banyak nterem kalak si kuidah, ya. Orang-orang berhasil itu, orang-orang yang sukses, ya. Labo kitik-kitik nari yang enggo kin sukses lah. Bapa nandena nini bulangna labo. Ya. Lit si tergelar Abraham Lincoln. Pernah dengar nggak? Abraham Lincoln itu presiden Amerika Serikat yang ke-16 itu. Itu seorang presiden yang sangat terkenal. Kenapa? Karena dia menghapuskan perbudakan di Amerika Serikat. Tentu kin mulai umur 9 tahun nari ia enggo ngenanami perbeben. Mate nandena. 9 tahun umurna mate nandena. Kenca sada e ernande nguda ka ia. Ernande nguda e ntabeh ntah lang? Lit si ntabeh, lit si la ntabeh, bage saja. Ya. Ya. Ula ka sikataken ernande nguda la ntabeh ningen e, maka lanai bo pangempo perbapan e pe. Bage kira-kira. Ya. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, remaja ia enggo mulai merantau. Kemudian membangun usaha. Usahana enda pe bangkrut. Labo hanya soal bangkrut. Enggo usahana bangkrut, harus ka ia nggalar utang ka. Ma enggo kami sudah jatuh tertimpa tangga lagi. Usahana tutup, man nggalaren ka utang melala. 10 tahun ka maka lunas utang ndai, bage me ia kira-kira dengan cicilan tertentu. Pernah nge sinanami bage? Ya, puji Tuhan lah, adi la pernah sinanami. Lang latih nge nanamisa si dede. Adi lit usaha, lit utang biasa nge. Tapi la lit usaha, utang bak-bak, luar biasa. Bagem kap ndu si ihadapi Abraham Lincoln. Apakah dia putus asa? Tidak. Erlajar ka ia di bidang hukum. Erlajar ka ia di bidang politik. Ikutina ka pencalonan-pencalonan senator Amerika. Berhasil? Gagal. Pernah berhasil? Pernah. Berhasil sekali, gagal dua kali. Berhasil sekali, gagal dua kali. Ikutina ka pencalonan wakil presiden Amerika, gagal ka. Tapi kenca enggo piga-piga kali ia gagal, akhirnya dia bisa menjadi presiden Amerika Serikat. Dan dia memiliki semboyan, prinsip hidup. Apa yang dia katakan? "Jangan hitung berapa kali kamu gagal." Ola hitung-hitung piga kali kita gagal. Tapi yang harus kita ingat, kita harus bangkit dari setiap kegagalan. Adi sekira-kira kita me kari siakap si liahna bas dunia enda. Tapi je kita gagal, je kita ndabuh, si inget, kita harus bangkit, kita harus bangkit. E maka perpulungen si kelengi Tuhan. Orang-orang yang berhasil itu adalah orang-orang yang telah bangkit dari kegagalan. Amin. Bukan karena mendapatkan warisan dari nini bulang atau dari orang tua, tapi karena mereka telah bangkit dari kegagalan. Jadi setiap kita melihat orang sukses, oh, berarti mereka bangkit dari kegagalan. Wah, ini. Atau ketika melihat orang sukses, oh, itu orang yang pernah gagal. Gitu ya. Me bage denge, kita kerina, kam kerina si sukses-sukses enda. Me lit kalak sukses enda. Ilang pendeta sukses Ginting lit. Gelarna lagi sukses, bage me kira-kira. Ya. Orang sukses itu adalah orang yang pernah gagal. E maka bicara lit kita gagal, ola mis kitik ukurta. Bangkit bermazmur man Tuhan. Kita yakin dan percaya Tuhan dengkehken pingko-pingkonta. Ola bagi ogenta Kitab Ketangkasen, bindu 3 ayat 14 seh ayat 22. Tehndu kai situasi si lit i bas perpulungen Laodikia, sanga meriah ukurna, sanga reh pasu-pasu ku tengah-tengah kegeluhenna, semangat kal ia. Em kap perpulungen Laodikia, panas tidak, dingin tidak. Ya, erpaksa-paksa. Mon-mon melas, mon-mon bergeh bage. Reh kenca pasu-pasu e, semangat ku gereja. Menyala kira-kira. Sanga la kenca reh pasu-pasu e, kurle, lemas, bage me kira-kira. Perkuanken pe la terperkuanken. Merawa atena lalap, ula ka bage. Ya, iingetken kita, kai pe situasi si reh ku tengah-tengah kegeluhenta, tetaplah semangat, tetaplah gara. Kai kin si perlu gara? Em kiniteken e. Iman itu tetap harus menyala. Tuhan si masu-masu ras tertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur kataNdu enggo aloken kami. KataNdu enggo mpersingeti kami. Gelah subuk i bas paksa kami ngenanami kesusahen. Subuk i bas paksa kami ngenanami keriahen ukur. Tetap kami ermasmur man Tuhan. Ertoto erpengendes man Tuhan. Alu meseksek. Alu tutus. Sebab tek kami, Bapa, Tuhan pasti ndengkehken pingko-pingko kami. Adi berhasil seh sura-sura kami, la mpeturah kiniganjangan ukur. Bicara la gia seh sura-sura kami, Bapa, la kote kiniteken kami, tapi tetap ngasup kami ngidah alu kacamata kiniteken, janah tetap kami semangat, tetap kami erpengendes man Tuhan. Bagem Tuhan pegegehi kami rusur, sebab melala kal perbeben si adapi kami tengah-tengah kegeluhen enda. Adi ras Tuhan kami ndalanisa, ngasup kami ngalakenca ras nalukenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Mari ras-ras kita kerinana tedis.